טוב. השיעור יהיה לעילוי נשמת אורה בת שרה. נפשה תהיה צרורה בצרור החיים. טוב. I Rav teuvin, Chachamim tein, Or HaChaim lekhabu, Or HaChaim lekhabu jil kiti hi, lhagao atikun toh, lhagao vah apeh intin, aban le insung mite jong vah apeh, chujou teng le khosung mite jong vah apeh ahi ti chu. Koitabang insunga Or HaChaim hin jil te insung kiti chu, alhagao vah teitei ahi ti chu. Chujeh a chu tuni nikho hi Or HaChaim kahin choi intin, Or HaChaim a kona neocha, pasuk neocha bou. Hichea pat a chu ken aban bana lekha dang dang a kona kahin hap be ho kahin sei ding intin. Baal Shem Tov. Baal Shem Tov hi ana sat dan chu Chassidut lah dinga ana sa loi khat hintin, Baal Shem Tov kiti hi het diu khat chu. Mi nasa mong mong, lhagao thengtho mong mong hintin. Amapa hi Gan Eden lah a hi Heichal kiti. Heichal kiti a hi gakal ji chu. Gan Eden a. Hichea agakalna a hi, agakal tou lama hi, mi khat ahung kumsuh amu e ti chu. Mi khat toh akipel e chu. Akipelpi pa chu hoitah a amel amu man lou. Heichal kiti chu, Gan Eden a Heichal kiti a hi, Baal Shem Tov tailou, adang gakal thei lou ahi chu. Baal Shem Tov hi alungdong e ti chu. Ama tailou a midang jong akal tah jeh a chu lungdong intin ahile, koi bep seu ham tin ahin khol pan tai ti chu, Baal Shem Tov in. Ahin khol intin ahile, koi ana hi ham ti ahile, Rabbi Chaim ben Atar. Or HaChaim hin jihdoh pa. Chuti ahile, Baal Shem Tov sanga nasa cheh ti nei chu, Or HaChaim chu. Or HaChaim hi het diu khat chu ama hi koi te ham tile Morocco te hi kit nei chu. Morocco te. Chujeh a hi Morocco te hin, Or HaChaim Hilula hi mang jing kei ve tau. Hoilai, hoilai hi jongle. Morocco te jong meithu hilou ti nei chu. Hinjou teng le achaina hi, ipha man uva ahile, eiho, mi nasat te jong ipha, inasat dan u kahin sei ding ahi chu. Gematria jat jat Meitei te, Gematria toh, Kuki Gematria toh, jat jat kahin bol ding ahi chu. Ipha man uva ahile, phat um ahile. Ale tun, Baal Shem Tov a chun chukit leu hen. Hiche Or HaChaim hi, Or HaChaim kiti pa hin, Morocco kho a hi, Yeshivat, Morocco kati, slicha, Jerusalem a hi Yeshiva Hanistar kiti. Kuhom a kilutna, Minhara a kilut intin, hiche sunga hi Yeshiva anei. A Yeshiva a chu koi tabang ho ham akal chu, Leshem Shamayim mong mong, Yirat Shamayim dihtah mong mong a 100% a Pathen ging a, 100% a Torah ngailu a jil ding ho bou hi lut u. Adang hi lut thei lou. Hiche lai Yeshiva a chu, Yeshivat Hanistar a Torah sim ho hin, Torah sim teng jongle 100% mong mong a asim u, Pathen ginna jeh mong mong a asim u. Mei kitung jing ji ahi chu, amaho loi Torah jilna mun a chu. Ale, nikhat hi Baal Shem Tov ajinu sopipa, Rabbi Avraham Gerson Mikitov kiti. Amapa hin Aliyah ahin bol intin, Baal Shem Tov in Aliyah bol dinga asol ahi chu. Chen lang Israel jon in ati ahi chu. Israel gam ahin jot a Aliyah ahin bol a hi, Baal Shem Tov in a brother-in-law koma chu ipi asei em? Ajinu sopipa koma chu, Israel nalhun lhun teng le Or HaChaim Yeshiva a nakai ding. Nache ding intin Or HaChaim koma, na Yeshivat Hanistar a chu kakai nom e, nati ding ahi ti chu. Ale, Nistar ti chu kiselguh, hidden ti nei chu. Mi ragil meimei chu gajil thei lou. Amaho loi chu tzadik mong mong, 100% a tzadik mong mong, 100% a Yirat Shamayim dihtah nei mong mong ho bou ti nei chu. Ale, Or HaChaim koma galhun a hi, Or HaChaim koma hi, tua Harav Avraham Gerson Mikitov iti pau chun, na yeshiva, na Torah jilna mun a, na yeshiva a kei jong kakai nom e tile, Or HaChaim in jong, Rachov, hiche lai mun chun ka yeshiva um e, gakai in ati. Khatpa jong agache ahile, mi ragil ngen hi ahi chu. Avraham ragil ngen amu ta. 100% a Yirat Shamayim nei ho hilou. Ragil meimei ho kaina mun a chu asol ahi chu. Che ahipoi tin, kinungle kit na, Or HaChaim koma kinungle kit in tin. Yeshiva kasei pa chu ahipoi. Na yeshiva a kiselguh pa chu kasei ahibouve. Hichea chun neikaisah in kati ahibouve ti chu. Chuphat na hi Or HaChaim in jong, hoiya pat a nahet ham ti chu. Hiche hi Ruach HaKodesh nanei lou ahi ahile, hoiya kona Yeshiva Hanistar kanei e ti nahet ham ti chu. Chulam a Baal Shem Tov in, Russian gam a pat a, Baal Shem Tov in eisol ahi ti chu. Chuti ahile Baal Shem Tov in Ruach HaKodesh anei dan pa chu ana he e ti chu. Hinla iti high level, lhagao level a iti ding ahile chun Or HaChaim in nasa jo ahi chu. Baal Shem Tov ho sanga. Ahile hiche a yeshiva mun uva chu, Yeshiva Hanistar a chu, atao teng leu hin, amit a kip in chu amu thei dih lou. Tua Harav Avraham Gershon chun amu intin, Or HaChaim chu taona aman pet, Amidah aman pet na hi, leiya konin tong li, tuh li, leiya konin tuh li hi akikang e ti chu. Ana sat dan u chu. Hichen geiya chu a Torah u hi thengtho mong mong, 100% mong mong, pai ding umlou. Akol shalem, tahsa thu a jong shalem, lhagao thu a jong shalem, 100% ahi chu, Or HaChaim hi. Ima jouse a shalem chu lai a lekhabu a sei dungjuiya hi, Yetzer Hara toh kidou ding dan thu asei intin. Aban kit le, Rabbi Israel Miruzin iti pauvin, Omer, Bait Shelomdim Or HaChaim, Meir Nishmato, Meir Habait, Meir Hashchuna, Meir Ha'ir. Koitabang, Or HaChaim lekhabu hin jil a hin sim a chu, alhagao vah api, a insung mite jong vah api, aban le akhosung jong vah api, aban le agamsung jong vah api ahi ti chu. Hichen geiya chu loupi hintin, aban kit le Rabbi Aharon Mibel iti pau ho. Aban le mi tzadik tamtah ho jong hin, Sabbath ni teng jong le, Or HaChaim ajil tokah u hin, Sabbath jong ala lut ngai pouve ti chu. Hichen geiya hi Or HaChaim loupi hi. Aban le Harav Stepler iti pau, ama khanga jong hi, a yeshiva a hi, ipi abol a hapta khat le, Or HaChaim, Parashat Or HaChaim, Parashat HaShavua dungjuiya Or HaChaim hi, exam abol teitei u. A yeshiva uva chu, Or HaChaim a hi. Ipi jeh ham tile, Or HaChaim hi loupi val ahi chu. Loupi val isim a hile, ilhagao hi vah api jing ahi ti chu. Hiche hi Tikkun Neshamot, Tikkun HaSela ti chu. Tikkun HaSela chu ipi tile sung hat nei ho, sung lunggel nei ho. Pathen a dinga akipeh got le thasetnan ale leilei. Tu hapta vang Sabbath ni hung lhun ahile, hapta lhung keiya vang, tu hapta lhung keiya vang kakikhop ding ahitai ti lunggel anei chu. Ahivang hapta hung lhun ahile, a Yetzer Hara pan ajo kit jiji ahi chu. Hiche chu hi ahi chu. Sabbath ni le khun hitabang hu kisemthahna hi mihem in lunggel anei ahi ti chu. Anei pa hu ipi jeh a ajo ji lou ham tile, Tikkun HaSela abol lou jeh ahi ti chu. Tikkun HaSela chu ipi tile, Sela, Ivrit a Sela kiti chu sung tina ahi chu. Nahat chu sung hi nalai tina ahi chu. Asung pa chu nakhet keh ngai ahi chu. Hiche sung khet kehna dinga hi Or HaChaim lekhabu hajil ngai e ti chu. Najil a najil popo jong chun, jekhut napi nan kithopi hitai ti chu. Ban le, Noam Elimelech. Noam Elimelech lekhabu jong hi. Hiche jong hi jekhut atam atam jin. Tua isei pau chu, Bereshit bung 49, chang 25 na a chu, Me'al avicha, veyazreka, ve'et Shaddai, vivarcheka, birkot shamayim, me'al birkot tehom, rovetzet tachat birkot Shaddai veracham. Hiche pasuk a pat na hi, Bnei Menashe te Manipur a igavaitham nau hi kahin seinom e chu. Ipi ti dan a chulai hi Shaddai aman ham. Ipi jeh a Elokim aman lou, ipi jeh a Hashem aman lou, ipi jeh a Shaddai aman ham. Na. Shaddai pa chu eiho, Bnei Menashe spelling khu, Menashe spelling a pat na khu. Menashe. Menashe chu, achaina a chu ipi ham, Shin toh Hei hi chu. Shin toh Hei a kichai. Ipi jeh a, tuni geiya hi galut na i um thei nalai u ham iti ahile, Shaddai pa kisel ji tina ahi chu. Shaddai pa chu ipi nasel ham iti ahile, Shin jou jou a chu Hei um ahi chu. Hei um ahi chu. Hei chu ipi min ham, Pathen min spelling hi ahi chu. Ale neshama. Menashe spelling hi neshama jong kikoudoh thei kit nei chu. Pajela. Neshama jong chu nakoi kit ding, neshama nan jih a, bana anoiya, Menashe nan jih ahile, achaina gelgel hon chu, a spelling hon achaina gelgel, hei gelgel hi ahi chu. Hei gelgel hi. Ale, Pathen mina chu, Pathen mina, Pathen min spelling a khu hei ijat um am? Yud, Kei, Vav, Kei. Isei teng le, Yud, Kei, Vav, Kei, kiti ahi chu. Na. Hei pa khu kasei phal lou hi chu. A spelling dih a nan sei ding teng le, hei tia sei phal lou hi chu. Ale tua chu, Yud Kei Vav Kei chu, ipi a koudoh kit nam? A pronounce dungjui a najih ding ahile. Akale lama, eiho in English jem khu hitia kijih ahi chu na. Ivrit jem hi hitia kijih. Tua chu Ivrit jem a Yud, Kei, Vav, Kei najih ta chu. English jem sim dan in hin sim kit tang. Yud Kei Vav Kei chu. Ku, ki, potdoh kit nei chu. Ku, ki, potdoh kit nei chu. Yud hei hilou, Yud hei kisei ngailou. Yud isei teng le, Yud, Kei, Vav, Kei, kiti ahi chu. Ti neta che. Yud, Kei, Vav, Kei, kiti ahi chu. Chuti ahile, chi Ivrit sim dan hi a, English sim dan a nan sim ahile, ku, ki, potdoh kit nei chu. Ale, ku, ki a chu, Pathen min teni, Pathen min spelling teni, Yud toh Vav chu ladoh kit le chun. Hoi a nakoi ding ham? Neshama hei toh, neshama achaina hei toh, Menashe achaina hei toh chun gomkhom kit in lang, chulai a ku, ki spelling a Yud toh Vav chu gom kit le chun Pathen min potdoh ahi chu. Chi chu ipi asel doh ham, ipi in asel ham Pathen, Pathen dihtah ihou diu pa chu ipi in asel ham iti ahile, tun, Mitzrayim, Mitzrayim spelling toh Manipur spelling jong chu Gematria ikhut na hile 380 gelgel pha kit nei chu. Hiche teni lah a chu Manipur a Mitzrayim spelling a alai teni, alai ho sese chu. Tzade, Resh, Yud toh Manipur, Manipur spelling a, slicha, Kuki spelling a alai pa chu, Kuf, Vav, Kuf. La a, Vav pa chu nan lah khom kit na hile, ipi potdoh ham tile, Notzri potdoh ahi chu. Pathen dihtah ihou diu lai chu, ipi nahung suhmang am, ipi nahung selmang am ti ahile, Notzri, Christian ten. Hiche Notzri chu umda hen lang hile, Shin ban chetna, Menashe spelling a, Shin ban chetna, hei chu, Pathen min hei chu. Aban le Shin chu ipi ham, Shaddai kit nei chu. Ale Shaddai pa chu, tua isei u. Bible chang a, Bereshit bung 49, chang 25 na a chu, Me'al avicha ve'azrecha, na Pathen in, chunga na Pathen in imalam jouse a nan kithopi ding. Ve'et Shaddai, vivarcheka. Phattheina buhna, phattheina channa jouse jong chu Shaddai a kona hiding. Birkot shamayim me'al birkot tehom. Mun thutah a na kahisuhna a jong chu Shaddai in nahuhdoh ding ahi ti chu. Shaddai tailou adang umpoi ti chu. Ale, rovetzet tachat birkot Shaddayim. Minu te noitui jong chu kon api ham, Shaddayim. Veracham, oi sunga, a oi sunga um lai chapang jong chu phatthei aboh e ti chu. Hiche jouse chu Shaddai ahi chu. Shaddai pa chu ipin eisel mangpi u ham, injoi sei u chu. Mitzrayim a spelling a alailung teni toh, Kuf Vav Kuf. A Vav pa chu nagop khom ahile Notzri potdoh. Hiche chun asel mang ahi chu. Ale, thil kiti hi ima jouse hi hah ahi chu. Avodah jong hah, natoh jong hah, Avodat Hashem, Pathen hou jong hah, Parnasa hol jong hah, hinkho jong hah. Hiche ho jouse lah a hah pen chu ipi ham ti ahile, Al Soneinu. Al Soneinu chu koi ham, Yetzer Hara pau. Nisayon pa hi. Hiche Nisayon pa chu Shemot bung 1, chang 10 na a chu, chingthei tah a ibol uva, alona ji khat ihet lou u le, gal eibolna khat, gal kibolna khat um khat ale, imemal teu ajop uva, igamsung uva kona jamdoh thei ahiuve. Chingthei tah a i bol lou leu ati chu. Yetzer hara pa chu. Chuti lou ahile, na yetzer hara chun, nang chu, bailam chakhen a nan jo ding tai ti chu. Hiche chu, ipi a hung kipan ding ham, lebalbel confusion nan pe ding ti chu. Confuse nan pe ding in tin, asur lai khat jong mutar tia, nang le nang in nan kiposek ding ta chu. Ei le ei in i kiposek pa hi, yetzer hara pa hi ji ei chu. Kholou pi chu, i mutang. Pung 9 gei na kikhop thei chu, pung 10 gei na kikhop thei chu. Ajat jat, linen langa na lunggel hi confuse nan pe ding ei chu. Hiche a pat a chu hung kichem ding ti chu, Or HaChaim in. Chukit jongle, shiur ngai ngai poi. Sabbath ni le, adih dia Sabbath ni a Torah sim. Shiur ngai kiti hi alou a loupi hin tin, ni 70 Torah na sim sanga Sabbath ni a pungkal khat mei mei na sim khu loupi chu nalai chu. Hichen geiya chu Sabbath loupi hin tin, hiche chu Sabbath ni le hin na yetzer hara hat cheh ding in tin, shiur ngai angai poi. Asei ding pa hon ipi jong asei doh ding ham. Ka hetsa ngen ngen asei doh ding bou chu. Ka hetsa ngen ngen. Na lunggel a chu yetzer hara pa hin, na hetsa ngen ngen bou chu, nang chief rabbi nahi ta bou chu. Tia hi, na yetzer hara nan lhep kit ding ahi chu. Ale tun. Nisih le Juda khat hina dola chu, itim le Torah kisim ding pa jong chu, nisih le hin halakha hi jil ngai chu, halakha hi ijil lou ahile, halakha kiti chu, hoiya pat a hung ipi thucheng a pat hung kila doh ham tile, halikha, lamjot dan ti nei chu. Lamjot dan nahet lou le, nala na kitah lhuh ding ahi chu. Chijeh a chu nisih le halakha hi khat beh, ni beh, jil jing jeng ngai ahi chu. Na jil lou ahile lamlhang a na kitah lhah ding ahi chu. Chichit, nisih a jingkah, Shacharit, Mincha, Arvit na, na sil jing jeng ahi chu. Shacharit na kikhop khop jing, chichit na sil sil jing, tefillin na vei vei jing, a halakha na het hinao. Na jel, na vei dan chu dih mong mong hinao. Chilai thum vei vei lou ding kiti Maran in, nangin thum vei na vei tei tei kit. Ipi jeh o, na jil lou jeh ti nei chu. Na jil tup teng jongle, Pathen min pa khu, yud pa khu, noi lama na koi lou ding, achung lama na koi ding, na jil tha lou ding kiti. Ajil tha dimset nei chu. Ajil tha dimset nei chu. Hicho chu ipi jeh a na bol tei tei hi o. Nge, bol ding ahi tia, na mo bol ei chu. Na mo bol tah jeh a chu. Adih lou lam ngen soh kei nei chu. Gari chu tol ding hina chu ahivanga, atol jin het lou a na accident ding ahi chu. Hitabang chan a chu nan jil ahile, na jil pa jong hin nan kithopi ding ahi chu. Halakha nan jil a, tefillin vei dan halakha, chichit sil dan halakha nan jil ahile, vantil na kisem doh ahi chu. Torah na jil seh a, halakha khat na jil seh a khu vantil khat na sem doh. Na vantil sem doh pa chun kikhop teng le, tefillin vei ding kon teng le nan panpi ding ahi chu. Protect nan pe ding ahi chu. Na halakha jil jal a vantil na sem doh pa chun. Aban kit le, leiset chunga hi anom pen chu ipi ham tia ahile, an hi chu. An lah a jong hi, alhum hi, iha neh ahile, ihet sao ma banga chu. Alhum chu, hinge, protein eipeh na chu. Barzel eipeh na chu, thahatna eipeh na chu, alhum ineh ahile. Ahivanga, overdose a ineh le, diabetes kivei nom kit nei chu. Chuchu thil kiti hi, thil jouse hin limit anei, thil jouse hin ahalakha kinei cheh nei chu. Hinla, chini jong, chi jong, mihem in, amit a kileiset pumpi a mi jousen, chini kiti le imo kichat jing u chu. Koi ham chi kicha. Chi kicha umlou ahi chu. Na, koiman chi kichat kha lou ahi chu. Chini kiti le vang chu, wow, kiti jing ahi chu, amit a kim in. Ale, chi kiti vang chu hile koima chan akichat lam kisei kha lou ahi chu. Ahivanga chini sanga khoh jo ahi chu. Chini sanga chi khoh jo ahi chu. Scientist dungjuiya jong chi hi ha khoh a khoh jo ahi chu. Hitabang ma chu, thil jousen limit anei banga chu, itahsa damtheina ding toh, damthei louna ding jong hi limit um ahi chu. Imut phat jong limit um, imut jat jong limit um ahi chu. Scientist dungjuiya jong, scientific proof dungjuiya jong, chapang chu pungkal 8 a imut lou ahile, alhuhmo ahi chu, alhuhmo ding ahi chu. A imut lhom val a hijongle phalou. Ale upa la, pilhing ho la, pilhing ho hi pungkal 6 toh pungkal 7 kikah hi imu ding. Pungkal 7 sanga tamjo a imut na hile, alhuhmo ahi chu. Alhu asuhmot ahi chu. Ipi jeh a mihemte hi imut pet uva hi 60% itahsa thi ahi a. 60% athi chu, athi sot val ahile alhu chu mopha ahi chu. Alhu pa hi ga effect ahi chu. Hitabang ma chu chini jong iha neh le, diabetes kivei, junlhum kivei thei. Thil kiti hi a limit um soh kei hintin, chuti ahile na imut sot val a, na imut sot val a pungkal 8 kal val nahung imut ngei ngei ahile, na brain chu damage ta chu, na brain chu ol ol a, na ruin na damage ahi tah jeh a chu, Pathen lim le gong a na kisemna pa chu, na suhset ahi chu. השכל לא יסף, לא צלול, מאוד מאוד פוגם ati chu. Imut sot val ahile. Mihem chun, pilhing kiti chu pungkal 6 toh, pungkal 7 kah bou imu ding. Chapang ahile, pungkal 8 a imut teitei ngai. Chapang chu pungkal 8. Apilhing 6. 6 toh 7 kikah. Ale tun chulai ahi. Damtheina, hausatna, chapa thungai neina, kiti ho hi. Gemara Masechet Berachot Nun Zayin Amud Alef na chu. Rav Sesen in asei. הרואה נחש בחלום, פרנסה מזומנת לו. Koi tabang amanga nakhas mu, gul mu a chu, hausatna dinga invite kibol ahi ti chu. Ale, hiche chu namanga gul namu, gul in nahung chu, agul nahung chu pa chu najep lih lou. Namanga. Nana jep lih lou ahile, hausatna dinga chabi invitation nakipe hitai ti chu. Hausatna kot hong thei ding dinmun a um nahi ti nei chu. Hinla, nahung tho tho le hausatna nan jot pai ding hilou. Ipi namu ding ham, gul chu ipi toh tekah hi kit nam, lashon hara toh. Yetzer hara toh tekah kit nei chu. Gul tabanga yetzer hara kichat umtah nan tu ding nadam sunga. Chuchu najo le, hausatna chabi chu nanga. Najo lou le, nanga hi dih lou ding. Hiche chu, hiche chabi namu theina dinga chu, nalodoh kit ngai chu. Athisa ho lhagao imu ahile chun, itaona ngaichat ti nei chu. Nataopi ding. Sam nasimpi ding, tzedakah nabol ding, Sam nasimpi ding, thaomei nadetpi ding. Chijeh a chu. Hijongle, kimu thei chu. Tua bang, isei bang uva chu. Bank a sum nanei. Bank a sum nanei intin, bank a nasum chu naladoh na dinga chu, ATM a khu nakaidoh na dinga chu ipi ngai o, kartis ngai chu. Kartis jong chu a code ngai kit nalai chu. Hitabang ma a chu hinge, namanga chu hausa thei ding dinmun in na um e. Hinla, yetzer hara khatvei natu angai e ti chu. Hiche yetzer hara chu a code hi chu. Aban kit le, Rabbi Shimon Sha'ab kiti pa in, Torah sung pumpi a hi bayot, thucheng bayot kiti hi aumpoi ti chu. Torah kijih lou hi chu bayot, baya, יש לי בעיה, יש לי בעיות kiti hi Torah a kijih lou. Bayot kiti hi, problem kiti hi, Torah sunga umlou hi chu. Ale Torah sunga chu bayot khela ipi thucheng aman am, nisayon. Lhepna. Hinge, יש לי בעיות, יש לי הרבה בעיות nati chu, na nisayon hi ahi chu. Pathen in na patepna hi bou ahi chu. Ale tun, Pathen koma chu maskanta nathum tai. In lentah nathum tai. Pathen in, אתה מוכיח לי, nei promise am. Hiche in chu kanpeh ding nadei ahile, nang jong nei promise khat thil khat nabol ngai e ti chu. Taona naman hat ngai, Shacharit Mincha Arvit naman hat ngai, chuteng le bou chun, Pathen koma nathum pa chu kipe ding ahi ti chu. Chulai a hi, Savlanut tah in um ngai ta diuvin lang. I main topic ding hung pan u chu tua hi. Yosef HaTzadik. Yosef HaTzadik a pat a chu Egypt a kahung lut ding, chua pat a chu Manipur a kahung lut ding chu. Yosef HaTzadik chu the best of the best. The best of the best insunga pat a hung khanglen hi kit nalai e chu. Yaakov chu ipi kiti kikou am? Yaakov HaShalem kiti chu. Abulhing pen, abulhing nolna bei tina ahi chu Yaakov chu. Nolna bei pa insunga pat a hung khanglen Yosef HaTzadik chu ipi ati ahile jail tang thei ham? A jail tan jong chu kum 1 kum 2 hilou, kum 10. Kum 12 hi nalai. Kagel tavang. Tu chunga Khatufim ho loi chu kum 2 bou hi nalai e chu. Kum 2 sunga jong hung ngol dih chan u chu. I pau Yosef chu kum 12 jail a um e chu. Ipi ati le, khubanga mi tzadik pa, khubanga the best of the best pa chu jail a um lo thei ham? Iti ahile, khonunga tu khanga Khatufim ho loi ding hi, ama hin ahahsatna diu, agentheina diu, mentality loss leuva um theina diu pa hi, Yosef HaTzadik hin nisayon pa chu ana kilah chai gam ta chu. Ana kilah chai ta jeh a chu tu khanga hi kum 10 um hen lang, kum 2 um ta hen lang, kum ijat ga um jong le chu hahsa sah behseh lou diu ti nei ta chu. Khuti lou hen lang hile, lha khat kah a jong thi diu ta chu. Ngol thi diu ta chu. Mentality a ngol uva thi diu ta chu. A mental uva. Ipi jeh ham, i pau Yosef in hiche ho jouse chu ana thuh chai ta jeh a chu dawei ta chu. Hiche a chu, kuhoma jail a umna mun chu, ipi jeh a galut ham iti ahile, lhagao vahmang tam ho jouse chu, lhagao avahmang ho jouse chu agalu khom ahi chu. I pau Yosef in. Tu chunga Khatufim ho jong chun ipi jeh a leiko a ga um u ham iti ahile, ama lhagao vahmang ho, achonset jeh a lhagao vahmang ho chu collection agabol uva chu. Eiho jong mefunim ihiu chu. Gal sunga chu mefunim ihiu. Tiberia a mefunim iga hiuvin tin, i lhagao avahmang ho. Chi masanga i chonset jeh uva, i lhagao spark, i lhagao spark nitzotzot ho, akithethang ho chu i galu khom u chu. I galu khom u ham, ipi lhagao joh in lu kha u tam kihe talou chu. Gal masanga chu houthua jong i hat u hi a. I hung kinungle leu i hat mo cheh jing u, ipi lhagao khat in kilu doh kha u tam. Tua vaipi le, Pathen in leiset chunga thil asem ahile, nisayon asem ta jongle, antivirus ding asem masat ji ahi chu. Antivirus ding asem masat na chu tengle chun, natna pa chu asem pan ji hin tin. Yosef HaTzadik jong chu hinge, mi tzadik ahi pa chu ipi jeh a tzadik ham? Asem, akisem til a pat a, Pathen in alhagao pa asem a pat a hi ama hi kum 12 jail a um ding ahi tia asemsa ahi jeh a chu, mi perfect pa koma apensah a, Yaakov koma, Yaakov in lhagao thu a, emunah thu a hi, ha til a, na til a, training hoitah ana bol a, chujal a chu, kum 12 um vang a chu, imacha ti dih lou ahi chu. Ipi jeh ham, insunga training hoitah abol jeh a. Hichea chu, Egypt a pat a hung potdoh uva chu, Pathen in Abraham khanga pat a hi, nasun napah te ho hi, hetlouna gam, Egypt gam a gasuhchang diu ahi ati chu. Egypt gam kiti hi, veleu chun mem a kipan a, mem mama a kichai chu spelling. Ahivanga akipatna mem pa khu ahom um ahi chu. Mem ragil pa khu ahom um ahi chu. Mem sofit pa khu ahom umlou ahi chu. Chuche Egypt a hi alut hah lou, apotdoh hah ahi chu. Potdoh kiti hi umlou ahi chu. Chujeh a chu potdoh kiti umlouna mun a gasuhchang diu ahi jeh a chu Yosef jail gatang masa ahi ti chu. Yosef jail a gatan masat pa chun, lhagao spark ho hi ana kholkhom a, aman, nisayon hiche, nisayon hiche, patepna ho jouse chu ana jo tah jeh a chu, Egypt a pat a hung potdoh uva chu, Pathen in twikhanglen akeh got le akeh thei talou chu. Vantil ho jouse, twikhanglen vekol vantil hung kiphin ta chu. Pakai, nakehpeh ding te ho loi hi, amaho jong avodah zarah, amaho jong avodah zarah. Milim semthu ho gelgel hi ve, ipi khoh tah kahon ding ham? Ati ahile, Hayam ra'a vayanos ti chu. Twikhanglen in Yosef long chu amu in, Hayarden yishov le'achor, Jordan jong anung lhun e ti chu. Hallelujah, sim jing u kho na. Hiche a chu twikhanglen in Yosef HaTzadik amu phat na bou chu kikeh ahi ti chu. Ipi jeh ham, ipi jeh a jail a ana tang ham Yosef chu? Hiche honna ding chu, achabi pa chu, akot pa chu, ana kikholdoh ahi chu. Akot pa chu, Egypt a pat a potdohna thei ding chu hoilai a um ham, a jail uva chu. Hiche a chu alhagao vahpa um ahi chu. Alhagao vahpa chu aman kilalut hita jeh a chu, twikhanglen amu a hijongle, alhagao vah chu amu a hijongle, akot adih nai. Akot adih nai ati jeh a chu, kihong ahi ti chu. Ale, ipu ipa teuvin nam vahmang lah a dinga hi, nam 10 le nam ni vahmang lah a dinga hi, Manasseh te hi avahmang nau gamlha pen ahi chu. Sambatyon khel langpeh a, Israel gam toh Sambatyon kikah tabang a hi, kilometer 100 ti taute, example a. Na, ihet thei ding uva chu. Tua Afghanistan gam a Sambatyon chu. Hiche Sambatyon toh Israel gam kikah chu kilometer 100 ti taute, example a. Hiche kilometer jat mama chu Sambatyon khel a hi Israel te, Bnei Manasseh te gavahmang u. Eiho hi agavahmang thuh pen ihiuve chu. Chujeh a hi ipu ipa teuvin phu in asam teng leu, leiset chunga natural disaster e, ajat jat ne, thil ana lhun teng le hin, phu in asam jiuve chu. Aphuisam nauva chu ipi asam uvam? Thangvahna hung kondoh, Pu Vanthang chu twisogit muna hung chun, ahung chun, twisogit te chanu, Pi Lhangminu toh, ati chu. Thangvahna hung kon chu ipi ham, thangvah chu hoilai chu ham, chunglam van chung tin ahi chu. Tua Eretz Israel hi, immigration nabol ding ahile ipi kiti ham Ivrit pao a? Aliyah. Aliyah chu ipi tin o, kaltou tin ahi chu. Nui lama kikal ngailou pi chu, chunga bou kikal ahi chu. Chuti ahile, chunga pat a hung kondoh pa tin ahi chu. Hoilai ham, Israel gam a pat a. Israel gam a pat a Egypt chu najot ahile, nakum suh tin ahi chu. Twisogit chu ipi aseina ham? Ipu ipa teuvin, Nile vadung aseina ahi chu. Twisogit muna hung chun, twisogit te chanu, Nile vadung te chanu tin ahi chu. Nile vadung nei te chanu, Pi Lhangmi, ati chu. Pi Lhangminu toh hung kicheng in, ati chu. Lhangmi, Lhangmi chu ipi o? Ei pao a crocodile khu ipi kiti ham? Ole, ole chu ei pao hi o. Ole chu. Eimi pao a Lhangmi kiti chu. Ipi ham, tangtel tabang, a color kikhel ji pa ho ipi ta? Thangkip. Thangkip ho jong khu Lhangmi. Aban le crocodile, reptile ho, reptile langpang ho po hi Lhangmi kiti chu. Hiche Lhangmi pa chu tua i parasha uva, parasha Bible a hi ipi ti asei ham? Mose tenggol toh Aharon tenggol kibang lou chu. Mose tenggol a chu gul kisuh a, Aharon tenggol a chu crocodile kisuh ahi chu. Ne diu khat chu. Abung achang kan seipeh diu chu Bible a. Shemot bung 4, chang 3na chu, Vayomer hashlicheni artza, vayashlicheni artza, vahi nachash. Ti chu Mose apa hi a, tula le lha le chun gul kisuh ding ahi ti. Ti chu Mose apa hin tin, Aharon apa hi ipi asei ham? ואמר אל אהרון, קח את מטה והשלך לפני פרעה, יהי לתנין. Ei pao a, eimi Bible a vang chu kavet kah ahile, ani nia gul ati chu. Ei vang a thucheng chu ngai ta vang. Aharon tenggol a pa chu ipi asei o, לפני פרעה יהי לתנין. Mose apa chu ipi asei o, Mose Rabbeinu apa chu, ויאמר השליכני ארצה, וישליכני ארצה, ויהי לנחש. Mose Rabbeinu tenggol chu tangmi asuh e, ati chu, crocodile chu, crocodile chu. Chuti ahile, Aharon apa chu. Chuti ahile, chulai a hi vetang, phuisam nauva chu, Lhangmi nu toh, ati chu. Heta, Nile vadung a pat a hung kon ahi jeh uva chu, Nile vadung neite ho chun, ipi ham magician abol thei pen u chu, Crocodile kisupa chu. Pharaoh te ho loi, koi koi ho loi in, ipi ham abol thei pen chu. Crocodile jong ajat jat asusah thei u chu. Crocodile, gul kiti ho hi, family khat hi kit uve chu langkhat a. Reptile chu. Reptile. Chijeh a chu, hoilai lai kijih ham iti ahile, Shemot Rabbah bung 3 chang 12 na ahung kijih in tin le, Ketov Shemot bung 7 chang 9 na ahung kisei, Avot de Rabbi Nathan bung 43 na ahung kisei, Gemara Masechet Shabbat 63:8 na ahung kisei, Gemara Yevamot 11b na ahung kisei in tin. To, chulai a hi, Gematria pa hin sei katin chu ting le i chai diu ta chu. Egypt a pat a i hung potdoh uva, Mitzrayim a pat a i hung potdoh u. I hung potdoh uvin tin eiho hi, nivei exile a pat a i potdoh diu ti nei ta chu. Khatvei Egypt, abana Manipur a pat a. Amani hi Mitzrayim toh Manipur jong chu a Gematria hon kibang. A Gematria hon kibang in tin, a Gematria hon kibahna chu Vav jaolou a. Manipur. Pur khu Vav a U kimang pa hilou ding in tin, anoiya Herik pa khu. Chu khu naman di. Khutia hile 380 gelgel hi. Ipi jeh a Vav naman lou di ham? Ipi jeh a Vav manglou a kan bol ham iti ahile, Rashi in, Parashat Vayikra. Vayikra lekhabu bung 26, chang 42 na a chu. Yaakov min, Teudat Zehut lah hihen lang, Gemara Tanakh lah hijongle, Yaakov min khu ipi ti kijih ji ham? Yud, Ayin, Kuf, Bet. Vav jaolou a kijih chu. Ahivanga tua kaseina, Vayikra bung 26 na a chu, Yaakov min, Vav jao a kijih chu. Vav jao puma kijih, Yaakov, Kuf, Vav, Bet, tia kijih. Atamjo a Vav jaolou hi chu Yaakov min hi. Ipi jeh ham iti ahile, Yaakov min Vav a chu, Vav chu kon ahin khel ham iti ahile, Eliyahu in ahin khel ahi chu. Eliyahu khu amin tahtah Elia kiti chu. Malachi. Malachi bung 3, chang 23 na chu. Eliyahu chu Vav, amin spelling khu Vav a kichai hi a, Vav nalahdoh ahile Elia hi chu. Chuchu Eliyahu in Vav chu hoiya pat a alahdoh ham tile, Yaakov min Vav pa akikhel ahi ti chu. Yaakov min Vav akhel ahi chu. Chuchu ahung nungpi di. Itile hung nungpi di ham? Mashiach hiti nile hung peng ding ahin, hiti nile Mashiach hung ding ahitai tia phondohna anei tengle a Vav chu Yaakov anungpi di. Chutokah chu Mashiach hung ding aphondoh tokah chu Vav jaolou Yaakov min a. Chutia le Yaakov chulahte Yosef chapate ho, Manasseh ho vamangna a agam min u Manipur chu. Manipur a Vav chu lahmang ngai chu. Vav chu nalahdoh ngai chu. Yaakov min a jong Vav jao nailou ahi jeh a chu, Vav chu nalahdoh ahile, Egypt, Mitzrayim Gematria toh Manipur Gematria chu kibang cheh. Vav ahung jao tengle. Vav ahung jao tengle chun, eiho jong Manipur a exile hina uva pat a hung potdoh diu ta chu. Chukit jongle Manipur. Manipur a chu Resh a kichai hi a spelling chu. Resh a kichai pa chu eiho imin u enjoy sei u Kuki iti pau chu. Kuki a Pathen min spelling teni Yud toh Vav chu. Na, Yud toh Vav chu ladoh in lang, Yud chu Resh noiya khun Yud gakoi tavang. Ipi potdoh am? Hei potdoh kit nei chu. Hei chu koi min ham, Pathen min hi kit nei chu. Yud kei Vav kei potdoh thei kit nei chu. Aban kit le tua Kuki iti pau jong chu, Kuki spelling jong chu, kasei banga chu. Kuf, Vav, Kuf, Kuf, Yud chu. Akale lama nan sim ahile, Yud kei, Vav kei potdoh kit ta. Ale tun. Tua ikidoupiu. Tua Manipur a eimiten akidoupiu. Meitei te khu. Meitei te gematria chu Mem, Yud, Tet, Aleph, Yud chu na gop khom a le 70 potdoh ahi chu. 70 chu ipi ham, Mashiach hung ding kon teng le, Umot HaOlam, Sivim HaUmot HaOlam. Nam 70 te in, Israel te chu ahin dou diu ahi ti chu. A gematria uva chun, nam 70 i kidoupiu ti nei ta chu. Gematria dungjuia chu nam 70 toh i kidou ta ti nei chu. Nang ebele, Arambai toh Meitei Leepun ta, kei chala, kei malen, na te na. Ale tun. Tun Menashe chu tin jih phei uvin lang. Aban le Kuki chu tin jih phei uvin lang. Ban le Manipur chu tin jih phei uvin lang. Mitzrayim tin jih phei uvin lang. Kulkhum leu chun. A spelling athumna pa chu kulkhum leu chun, Seker potdoh ahi chu, ipi ham Seker chu, Jou thubu. Jou thu potdoh ahi chu. Jou thu kiti hin keng khat bou anei e ti chu. Aleph, Bet na, Shin, Kuf, Resh, keng khat bou anei u. Hitabang chetna chu Kuki jong. Kuf, keng khat. Vav, keng khat. Kuf, keng khat. Yud, keng khat. Kukite chu ipi in eiselguh u ham, thudih ipi jeh a ihet theilou u ham, thudih ipi jeh a imu theilou u ham, iti ahile Seker jih. Seker chu, tua chu nan kholdoh kit a Kuki lah a chu, Kuf, Vav toh Yud chu, Vav chu 6 hi a, Yud chu 10 hi a, minus bol tang ijat potdoh am, ipi potdoh am, 4 potdoh ahi chu. 4 potdoh intin, chuti ahile, Shin chu Menashe te min a, second achaina a, Shin toh, Dalet chu hoiya nalah ding ham, 4 minus, tua 10 toh 6 minus nabol a le 4 potdoh chu, 4 chu alphabet a dinga ijat ham, Dalet ahi chu. Aban kit le, Yud chu hoiya nalah ding ham iti ahile, Ma, Ni, Ni a Yud pa chu nalah khom ahile, Shaddai potdoh ahi chu. Pathen min kiselguh ahi chu. Pathen min kiselguh, Pathen min kisel ahi chu. Manipur toh, Menashe te toh, Mitzrayim spelling a chu. Pathen min kisel. Chuchun ipi in asel mang ham, ipi in a cover up am iti ahile, Seker pa chun. Kuki min a Seker pa chun. Chujeh a chu, keng khat nei ho sese chu, nan kulkhum ahile, Seker potdoh ahi chu. Tun, achaina mong mong dingin, thinsuna dingin, Rabbi Tzadok HaKohen Milublin kiti pa in ipi asei em iti ahile, Juda lhagao jouse hi hoiya pat a hung kondoh hiuvem iti ahile, Gan Eden a pat a hung kon ngen ahiuve ti chu. Juda lhagao tapou, itobanga chonse, Menashe lengpa banga chonse hita jongle, alhagao kipatna mong mong, Mikor HaChaim ahi ti chu. Mikor HaChaim ti chu Gan Eden chungnunga pat a hung kon ngen ngen ahi. Chujeh a chu kei vang Torah kahe thei mong mong poi, kei vang kajil thei poi ti hi ipi jeh ham, nathaset jeh ahi ti chu. Nathaset jeh hintin, nakihambol ahile, nahung konna chu kihet tang. Gan Eden Elyon a pat a hung kon ahi chu. Hitobang mi chun Torah asim thei teitei tina ahi chu. Chujeh a chu, kipah tah a ichaina ding uvin, nupi khat avai a vaicha, agen a genthei, insunga neh ding anei talou. Radio station te akol ahi chu. Radio station te akol intin, ven, Pathen in, ipi ati ahile, tuni geiya sum eithot lou ham. Ipi ati a Pathen in sum eithot mong mong lou ham, insunga neh ding jong chah ding jong kanei talou. Ipi jeh a sum eithot lou ham tia hi, radio te koma hi akol intin, a in address toh asei chu. Hiche nu chun. Ale, radio station a, a phone pick up pa hi, Pathen deh mi ahi chu. Hou thu deh mi ahi chu. Hou deh mi khat in ana lah kha khel khel kit ahi chu. Alunghang behseh intin Pathen in nanthot ding tah chu tia hi lunghang behseh intin ahile, a secretary nu koma hi address chu ape intin, address chu. Tua mi vaichanu address chu ape intin. Chen lang, agala dimset neh ding pu in lang, chenu in a chun gathahpeh inte chu. Gathahpeh in lang, koi lom lom in nahung thahpeh u ham tia adoh ahile, Satan in nanthahpeh ahi tin ati chu. Khat nun jong hena, supara hi neh thei ding jouse hi agala ni, agala thum lang hi, a in atollut peh chu. Atollut peh, agahetpeh u, a insunga agathahlut peh u. Tehsepi nu chu mi vaicha nu chu thipchan a um e chu. Koi son hung doh lou e chu. Kipa um tave, kon nei hung thahpi u ham, koi organization ten nei hung pi u ham, ti chang asei lou e chu. Adoh lou e chu. Adoh mong mong lou phat na hi secretary nu hung lungkham behseh in tin adoh ta chu, asei ta chu. He pi, kon hung thahpi ham ti beh nadoh nom lou ham ti chu. Khat nun kadong nom poi, kahe nom poi ti chu. Kahe nom poi. Pathen in thu asei kalse chu Satan in jong angai ji ahi, ati chu tehsepi nu. Hichen chun ngaphot u hite, iseidoh jouse chu Pathen in phatthei boh peh hen lang. Tua siu duivei tura iseidoh jouse chu inu, ipiu, Ora Batsara, ama lhagao dohsangna ding hung hihen lang. Chukit jongle Pi Dina Touthang, ama Sara Ben Batsara, ama jong lhagao dohsangna ding hung hita hen. Baruch Adonai le'olam, amen ve amen. Rabbi Hanania ben Akashia omer, רצה הקדוש ברוך